Diikat, Om, dikurung? Iya, dengan rante anjing. Hah? Mama, Om pe mama ini? Iya. Karena? Ya, melanggar adat. Hah? Adat? Hah? Kan kita so pernah bilang di Deddy Corbuzier deng di Denny Sumargo podcast bahwa kita pe mama itu dipasung oleh keluarga sampe mati. Sampe meninggal, Om? Ya, kita maju no, maksudnya dang. Torang Sanger sayang tanahku to. Jadi, itu jadi pride. Popo. Iya, popo. Bilang setengah dang ini. Mabo deng yang mabo, popo datang di Simon Petrus lewat, tunjuk akang. Ngana jual ta bli, ya? Nyanda, torang orang Sanger beda, sayang. Ah, bagaimana? Ngana jual, tong borong. Borong. Rata semua. Everybody sing a song, do da, do da. Well, everybody sing a song, oh, do, do, da, day. Everybody sing a song, do da, do da. Well, everybody sing a song, oh, do, do, da, day. Oh, do, da, day. Oh, do, do, da, day. Well, everybody sing a song, oh, do, do, da, day. Oh, do, do, da, day. Iya, selamat datang di Posa, podcast orang susah, ya kan? Orang susah bapikir, orang susah. Apa namanya? Posa. Posa. Podcast orang Sanger. Oh. Betul. Iya, toh? Betul. Barasa kita Sanger. Mar jangan bilang Sanger. Apa dang? Harus Sanger City. Sanger, supaya dapa dengar Mindanao City, Betul. Davao City. Jadi barasa rupa Filipin. Iya, betul. Iya. Sanger. Sanger. Where are you from, Sanger? Kita dengan Om Ongon. Iya, terima kasih, Tante. Ngana panggil kita, Pak, kita Ini, Om. Suatu kehormatan, Om, Om datang kasih yang upacara jo kalau pakai satu kehormatan. Iya, kan, Om datang kasih yang pete peloro yang sempit ini. Aduh, Bapa di sorga. Setengah mati mau parkir oto, jadi kehormatan sekali. Iya. Nggak, justru kita memang, ya udah. Kemarin juga podcast di hotel, di mana pun orang-orang yang ada konten di Manado yang mau undang pa kita, ya kita akan. Wih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Nah, Om Mongol, biasa dipanggil Om Mongol atau Om Ses. Ses. Kalau nda ses, biasa kalau di podcast yang lain, beb. Oke. Mungkin sto orang-orang Sulawesi Utara mungkin banyak yang mungkin belum tahu, dan kan laeng kan belum bau di YouTube laeng, laeng kan cuma stay Facebook. Nah, ini video ini mayoritas untuk Facebook, Om. Oke. Nah, di sini torang mau tanya-tanya lu, Om, pe kisah jalan hidup itu bagaimana? Oh, kita kalau bajalan biasa dari Maasing, Katuminting, lewat pabrik kecap. Maksudnya lahirnya dulu. Oh, lahir. Oh, iya, iya. Lahir di mana dulu, Om? Lahir di Maasing. Oh, di sini? Iya, Manado Utara. Manado Utara? Iya. Tahun berapa itu? Tahun 70 lebe lah pokoknya. 70 lebe. 78, 70 lah. Yang penting masih 44 lah. Oh, masih kapala ampa sekarang? Ya, masih sakit, tapi kapala tinggal dua ya. Nggak, kalau kita lahiran tahun 78, tanggal 27 September. 27 September. Ya, jadi kita kalau bintang Libra. Kalau sio, kuda. Aduh, kita kalau sio, babi. Ya ampun. Oh, iya, nggak apa-apa lah. Sio babi. Cari doi ba rajing, rajing ba ojo, rajing ba kotor. Oh, itu kalau sio babi, Om, ya? Oh. Percuma ngana mau kasih berlian sebesar apapun, dia dapa kubangan, dia ba ojo. Mar, orang babi, sio babi, orang babi, orang sio babi itu telaten. Telaten, ya? Ya, oh, iya. Pekerja keras. Wih, ini so dapa ilmu sio ini. Ya. Sambarang itu dia bilang. Nah. Nah, Om. Om cerita ke Om, Om pengalaman pertama itu lahir berapa bersaudara? Sandiri. Oh, anak satu-satunya. Anak tunggal. Oh. Anak tunggal, terus kita lahir di Maasing, cuman besar ke Sanger. Besarnya di Sanger. Jadi kita oma bawa ke Sanger, ke Tamako, karena memang torang orang Tamako. Orang Tamako. Mama fam Kansil. Oh, Kansil. Jadi, Siau berarti? Iya, terima kasih yang orang-orang keluarga Kansil Siau yang terbuang. Hah? Karena? Ya, mungkin sejarah masa lalu, kata. Oh. Biasa tuh, para keluarga raja-raja kata kan. Oh, cerita-cerita dulu-dulu. Katanya ada persaingan bersaudara. Akhirnya torang katu terbembang, kalau bahasa zaman dulu tuh terbembang tuh terbuang. Terbuang. Jadi torang jadi Kansil Sanger Besar. Padahal torang asli Kansil Siau. Kansil Siau. Kalau kita orang Siau, Om. Fam? Fam Lumonang. Oh, oke. Rumonang. Kalo torang Siau Ondong. Ondong? Iya. Oh iya, kalau kita sih memang kebetulan terakhir pulang Siau tuh 10 tahun lalu. Kita kampanye no kemarin. Om terakhir pulang Sanger kapan? Aduh Tuhan Bapa di sorga, so lama sekali. Pulang Sanger? Oma meninggal. Boleh berapa tahun lalu? Berapa puluh tahun lalu. So ada kereta cepat sekarang. Apa itu depe nama? Kereta cepat Manado Sanger. Songkok jo lebih cepat. Cuman 6 jam kwa. Nah, kalau belanganya orang se bale, ciri no di aer, Talise. Nah, jadi kita besar di Sanger, maksudnya melewati fase SD. SD di Sanger. Sanger. SMP? Di Sanger. Sanger. SMA? Manado. Oh, SMA baru pindah Manado. Iya, jadi kita mama kan lahir di Maasing, terus ka Sanger, terus di Sanger mama dipasung. Oh, dipasung? Iya. Diikat, Om, dikurung? Iya, deng rante anjing. Hah? Mama, Om pe mama ini? Iya. Karena? Ya, melanggar adat. Hah? Adat? Hah? Kan kita so pernah bilang di Deddy Corbuzier deng di Denny Sumargo podcast. Bahwa kita pe mama itu dipasung oleh keluarga sampe mati. Sampe meninggal, Om? Kita usia 4 tahun. Dan kita nintau kalau itu ta pe mama. Kita tau itu kita pe kaka. Selama hidup 4 tahun itu? Iya, karena oma, kita ja pangge pa beliau akang. Oh, yang tua? Iya. Akang kan yang tua. Iya, jadi kita pangge pa dia akang. Berarti kalau dia mama kan harus kita pangge mama. Mama. Ya toh? Kita pangge akang. Berarti pa Om pe benak ini akang ini berarti kita pe kaka, iya. Oh. Oma yang kita pangge mama. Oh, tabale. Yoi. Berarti Om basar deng oma ini. Iya. Oh. Mar kan mama juga di situ sama-sama. Cuman dipasung kan juga di situ. Mama di apa, dorang bikin rupa sabua dang depe rumah, Iya, iya. Rumah kacili, mar situ mama no. Ah, kalau orang Sanger tuh tahu tampa ja bapangkong. Itu tu sabua itu. Ya itu sagu dang. Jadi pake karpet, bukan karpet kwa, perlak orang Sanger bilang. Oh iya, perlak, iya, perlak, perlak, ya kan, yang rupa catur dang hitam putih itu, nah, itu taru di tanah, di depe lante. Dorang kan se floor to, se Iya, iya, iya. semen, baru taru tu perlak itu, nah, baru di muka tu ada kayu, mama pe kaki no di situ kong dong ika sini. Dua kaki diikat? Iya. Dua? Dua. Astaga. Nda pernah buka. Sampe mati? Sampe mati. Inah. Itu Om. Pas buka, mama mati no, baru buka. Dan itu kita yang lia mama mati. Om lia sandiri lagi? Iya. Kong makang bagimana, Om? Ja antar no. Kan tangan nyanda. Oh, tangan nyanda. Nyanda. Dua kaki. Cuman kaki doang. Kong kalau mandi? Nyanda ja mandi. Buang air kecil, BAB? Oma ja antar. Ada apa depe nama? Pot dang. Oh, yang sama dulu warna putih ada depe pegang-pegang. Situ. Cuman oma ja lap. Astaga. Berapa tahun itu, Om? 78 sampai 82. 78, 4 tahun. Memang dari Om, dari memang melahirkan lahir, iya, sampai 4 tahun, iya, meninggal sudah. Iya. Meninggal kita antar makanan pagi. Apa? Kong kita lia no di, kan dia rubu begini. Kita pangge no pa oma, "Mak, mak, mak. Akang so rubu." Nah, oma, kita pe oma, mama ini, "Ya udah, sekolah ikau ke." Siap, sekolah. Nah, biar jo nanti mama yang urus pa akang. Nah, kita sekolah. Kita nyanda mau lupa ke momen itu karena kita di sekolah anggap kayak nda ada apa-apa. Cuman pulang rumah, pulang sekolah itu kita masih ingat sekali jam 11 ya, jam 11. Dah. So kumpul saudara, so manangis samua. Nah, baru depe beso oma bilang kalau dia ta pe mama, bukan pas mati. Oh, nanti setelahnya. Depe beso hari kadua. Jadi mati itu pagi, kan harus tunggu puskesmas to. Kalau torang kan bukan dokter, mantri. Mantri, dulu-dulu mantri. Nah, dulu-dulu, oh, iya. Tunggu mantri dulu menyatakan kalau memang sebetul meninggal to. Nah, mantri bilang, so nya ada denyut nadi betul seng nate. Seng nate. Nate horo. Ah, baru depe besok malam, cari ceritanya kan mama pe mata nya tatutu satu. Wah, pas meninggalnya? Iyo. Jadi so di peti mati kan, mohon maaf kasihan torang di Tamako belum peti mati beli. Bagaimana dang? Masih ja skap dang. Oh, bikin sandiri. Iya. Bikin sandiri, betul. Kan 82 belum ada, Iya, belum ada tuh kecanggihan-kecanggihan, ya, betul, betul. Sedangkan apa dia bilang, bunga-bunga keran saja masih dari pohong-pohong apa itu ja bekeng tuh. Ih, tapi Om, pada saat dipasung itu, nyanda ada yang misalnya lapor polisi. Itu kan kekejaman itu, Om. Zaman itu emang dianggap kekejaman, tapi bukan itu sebuah hukuman. Oh, tapi dianggap lumrah. Hukuman kan buat orang-orang yang, nah, apalagi kalau rupa ni keluarga-keluarga feodal. Feodal, keluarga, dong bilang darah biru. Darah biru, itu kan bagian dari eksekusi keluarga kalau melakukan sebuah pelanggaran. Oh. Kita baru tahu pa Om loh. Nah, jadi di saat oma bilang begini, kita masih ingat sekali itu malam. Ungke, sini kau. Sini ngana, duduk ke sini. Jadi oma mau bilang pa ngana, Ungke. Iya, ini iyo manu. Kita masih ingat sekali itu kalimat. Iya, ini iyo manu. Ini mama. Ini mama. Oh. Oma bilang begitu. Terus oma tahu, nyanda tunggu kita respon, hah? Hah? Nyanda. Terus oma terus bilang begini, ah, tutup ko mata mama. Tutup mata mama. Jadi kita tutup, ta tutup no mama pe mata. Setelah kita tutup, ta langsung duduk di sebelah pa oma. Kita keluar dari rumah, keluar no di luar, duduk-duduk di luar. Karena kan masih kecil, kita nda mengerti apa-apa. Masih 4 tahun, iya. Nanti kalau kita so besar, kita so SMP, cuman kita kalau boleh jujur, dari kita lahir itu sampai sekolah dan dari SD sampai ke SMP itu di Tamako, tiap hari itu selama ta pe hidup tuh orang ja bataria, "I mama e gila." Dari pola bahasa Sangihe, "I mama e pulu." Ngana pe mama gila. Oh. Jadi mau lewat pa keluarga pe rumah, mau pi sekolah. Bahkan setelah meninggal, itu yang dorang bilang. Iya, dia pe mama gila. Dia orang gila pe anak. Begitu. Ngoni pe mulu yang masih hidup paling so oma-oma dorang. Tapi kan kita bisa buktikan pa dorang-dorang itu. Bahkan di tengah-tengah keluarga pun dorang bilang, "Nya akan jadi apa-apa ikau." Bahkan di keluarga om, om pe tante, om pe. Cuman satu yang sayang pa kita. Sapa? Dari torang pe mama pe basodara lima orang, cuman ta pe Ma Embo. Ma Embo yang selalu tanya pa om so makang. Dia tiap 3 bulan kasiang ja kirim buku. Tiap 3 bulan? Iyo, pensil. Waktu om sekolah? Iyo, sepatu kasogi. Di Manado ini? Iyo, dorang di Manado toh, kita di Sangir Tamako. Ja titip di kapal Agape. Sama dulu tuh ada kapal Agape. Iya, iya, kapal Agape. Momen itu adalah momen yang paling krusial dalam kita pe hidup. Cuman tidak menjadi kita, apa namanya, mengasihani diri. Oh, ya, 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 ya. Om nyanda minder dang. Kita nanda, maksudnya, kalau bicara realita hidup, masih ada ta pe saudara, masih banyak, di Maasing masih ada banyak ta pe tante. Di Maasing sini? Iya, kita pe mama basodara lima. Satu di Sanger, mama meninggal, tiga di Manado. Tiga di Manado? Dua so di Maasing, kita pe mama pe dua om deng Ma Embo deng Pa Akang. Satu di Tuna. Tuna? Iya. Tuna A, Tuna B? Tuna A. Tuna A. Oh. Ternyata Om Mongol pe saudara di Manado banyak lagi tu. Banyak. Torang kan keluarga besar. Iyo, Kansil kan? Atau dari keluarga? Dari opa. Dari opa. Marga apa? Torang pe opa dulu tinggal di Sindulang Satu Ujung. Oh, ih, ta pe opa mantan lurah Sindulang. Makanya na pe opa kena luka sobanya. So mati, ta pe opa. Mau tanya bagaimana? Toki-toki jo kubur kong tanya. Torang pe opa itu dia terkenal sekali di Sindulang Satu. Dia pe nama Opa Lukas. Opa Lukas. Nah, Opa Lukas itu ada beli tanah NDC. Oh, hotel. NDC hotel itu tong pe tanah itu. Dulunya? Iyo. Bo beli pa Dari NDC sampe di pinggir jalan itu tong pe saudara samua itu. Oh, Oma pe basodara. Pinggir-pinggir pante tu itu tu. Oh. Baru yang Barakuda, Batu Itang, itu tong pe tanah. Jadi ta pe opa tu terkenal dulu salah satu rich man lah. Oh, rich people. Rich people. Jadi se baku jodo dang. Sebagai imbal balik waktu Permesta Opa John Rahasia tolong torang pe opa. Babiking rumah lah di Sindulang Ujung. Jadi Opa John Rahasia paling muka, paling muka. Engkeng Nusa Villa, torang yang paling ujung. Oh, berarti Om memang dari dulu hidup Mama, papa tinggal di situ, tapi mama, kita pe ma pe saudara semua tinggal di Sindulang. Di Sindulang? Baru pindah ke Maasing. Di Maasing torang orang paling pertama, kalima di Maasing. Di Maasing? Iya. Nah, cerita Torang pe rumah sampe sekarang nggak pernah ganti, nggak rubah. Sampe detik ini? Iya. Paling cuma cat-cat. Iya. Depe model masih begitu? Nggak pernah rubah. Di Sindulang? Di Maasing. Di Maasing? Sindulang torang langsung jual. Oh, Sindulang sekarang su jual, Jual, Maasing torang pindah ke Maasing, ya. Dari dulu sampe sekarang begitu-begitu terus? Nggak pernah ganti. Kak ganti paling depe, apa depe nama? Depe seng, no, kalau dia bocor. Iya, depe seng, atau cuma, depe pende, depe semua nya pernah ganti. Berarti sepuluh-puluh tahun berarti, Om. Jadi itu rumah keluarga, semua keluarga dari Sange, dari mana, dari mana, dari Inobonto, dari mana. Datang ke situ. Wih. Memang Om pe keluarga lebih besar, maka Om kan satu-satunya nih anak. Satu. Kong Om sapa yang biaya pa Om waktu SMA? Nah, jadi kita waktu sekolah, SMA ini yang kita, orang kan tanya, "Kiapa Mongol nya ja makang babi?" Padahal kan Kristen. Harusnya kan, nah, kita waktu lahir, ini boleh tanya tapi tante. Kita itu tidak diperlakukan sebagai cucunya oma. Padahal kita cucu paling tua. Cucu paling tua? Dari torang pe mama basudara, kita paling tua. Iya. Jadi kita kasiang dianggap kayak orang luar. Jadi kasiang kita kalau makang di rumah, kasiang kita cuma dapat kapala ikang. Depe badang for dorang? For yang lain. Sadiki depe daging na, Om. Ya, karena torang kan katu anak yang tidak dianggap to. Iyo dong, dari Sangihe datang kamari. Jadi kasiang kita masih ingat sekali, masih kacili. Kalau setiap kali Desember mau masak babi kecap apa, kita kasiang nya pernah dapa. Daging nya pernah dapa? Nya pernah dapa. Akhirnya terbiasa sampai sekarang. Iya. Ayam kita cuma ja dapa, kadang kasiang tinggal depe kuah kuning. Ada protein. Jadi kita kalau sekolah, bayar doi sekolah dari pancuri. Oh, pancuri doi? Nyanda. Jadi kalau torang mo ne pala, Oh, iya, iya, iya. Punggu to. Iya, iya. Pokoknya kepala kan so di tanah, iya. Nah, kita nya punggu samua. Nanti samua so pulang rumah, kita bale ulang. Baru Om, oh. Kong kita jual manta pa orang. Berarti Om sekolah pake doi yang Om cari sandiri waktu itu? SMA? SMP. SMP? Iya. Tiap bulan Om bayar? Iya. Bajalang kaki dari rumah sampe sekolah. Berarti berusaha sandiri. Ba ambe raport, kita bapalsu oma pe tanda tangan. Karena oma nya pernah mo ambe. Nimau mo ambe memang? Mo ambe. Setelah Om sekarang so jadi bagini, apa yang dorang bilang di keluarga-keluarga ini, Om? Mangaku saudara, no? Ya, mangaku saudara. Ya iyalah, Pak. Kan kita selalu bilang di gereja, penggenapan Matius 1 ayat 1 sampai 27, no? Abraham memperanakan Ishak, Ishak memperanakan Yakub, ya. Jadi ngana pe oma deng kita pe oma bagini-bagini. Jadi ngana kasiang kita pe ponakan, no? Oh, langsung saudara samua. Padahal kita berjuang sandiri. Sandiri. Pas kita lulus SMP, kita ka Manado, bukang sekolah. Apa dang? Dong antar jadi pembantu pa orang pe rumah. Hah? Di mana, Om? Tuhan marah badusta. Di mana? Bumi Beringin 1 nomor 5. Bumber? Yoi. Oh, jadi ART ini? Iyo, jadi tukang kobo, jadi urus taman dengan bapel. Bikin bersih rumah. Berapa lama, Om? Sampe kita lulus SMA. Oh, jadi, oh, part time dang. Jadi pagi. Nyanda, nyanda. Jadi depe cerita kan dorang mo antar pa kita jadi pembantu. Ternyata yang punya rumah bae-bae. Bae-bae sekali. Oh. Dan nyanda ada anak laki-laki. Oh, pantasan. Dorang ambe pa kita jadi dong pe anak, dong pe anak asuh. Jadi kita pe karja katu ya cuman pi pasar, no. Yang di Sangir pe tau antar pa Om Ongol ini sebagai ART. Iyo. Dorang nintau kita sekolah. Setelah diantar ke sana, ni tuang rumah ini sayang pa Om dang. Iyo. Oh, berarti dia kase baju, kase sabun, Iyo, kita mo sekolah, mami yang beli akang. Oh, Om panggilnya mami, mami yang deng papi. Oh. Nah, dorang cuman punya anak dua parampuang. Satu depe nama Paula Sinyal, yang satu Meti Sinyal. Oh, masih hafal Om pe nama? Ya iyalah, sampe sekarang mami deng kita. Sampe sekarang, oh? Masih di Bethesda. Jadi Paula Sinyal itu dulu anggota DPR RI dari Partai Demokrat. Halo. Ya, mami-maminya Om. Meti Sinyal ini Kosek Bang Sulut. Oh, Polsek Bang Sulut. Kosek. Bukan, Kosek Bang Sulut. Iya, di pusat. Jadi kalau ngana mau baku dapat direktur utama Bang Sulut, harus lewat ta pe kaka. Oh. Nah, jadi ke depannya masa depan orang yang tahu. Keluarga Sinyal Wauran. Nah, papi orang Maliku, ini yang ibu pe laki ini. Iya, mami orang Lewet. Orang Lewet. Nah, mami itu keluarga, apa, Wauran Tumbuan. Oma, kita pe oma, Oma Teti Paruntu pe papa pe mama. Teti Paruntu? Teti Paruntu pe mama pe papa. Pe mama pe papa. Ma Nini depe nama to, Ibu Yeni Tumbuan. Tumbuan. To, Mami Nini tong ja pangge, Ma Nini pe papa, Ma Dede pe papa, Ai Mangindaan pe opa, dari sebelah Ma Dede, ibu, kaka ade. Oh, memang betul omongan bilang tu di Matius berapa, Om? Abraham, ini bagus aku. Jadi kita masuk di keluarga Sinyal Wauran jadi dong pe anak. Jadi secara tidak langsung kita Ai deng Teti cucu basodara. Secara tidak langsung. Karena kita dididik di Bumber, kita pe papi dulu asisten tiga provinsi. Nah. Om yang notabene di Sanger memang itu nobody dan Tuhan buat berubah. Tuhan buat berubah, berangkatlah langsung ini di situ Bumber. Ke Bumber. Nah, waktu itu Om Lape to gubernur. Nah, Om Lape Mangindaan to, Letjen Mangindaan. Nah, Mak Nini, Mak Dede, kan keluarga Mangindaan Tumbuan. Nah. Kong dorang di sana bilang apa setelah dong tahu dorang urus? Nggak ada yang tahu. Oh, dorang so nya pusing pa Om dang. So nya pusing. Orang so nya peduli. Ya, ndak, kecuali ta pe Mak Embo itu. Oh, yang mama pe paling ade. Iya. Tanya-tanya terus. Iyo, ja datang pasiar di Bumber. Kasih pensil, buku. Iya. Itu di Sanger, tapi kalau so SMA so nyanda. Oh, SMA kan so ada orang urus pa Om ini. Karena so anak bumi beringin, sayang. So jadi sombong to, iyo to. So batamang deng Ai, deng Moris. Anak-anak pejabat. Iyo, wali kota dulu, deng Gilbert Eman. Gilbert Eman, iya, Om Gilbert. Moris Kora. Nah, torang Jimmy Mailangkai. Jimmy Mailangkai, iya. Ibu Wagub. Ibu Wagub sekarang? Ibu Devi. Hah? Torang satu kolom. Waktu itu? Iya. Di GMIM Ebenezer Bumi Beringin, torang kolom satu. Jadi ibadah pa torang, kalau ibadah kita jemaat Bumber, papi Gereja Kristus. Gereja Kristus. Jadi kalau ibadah pemuda Bumi Beringin, kita no katu yang di rumah, nah, gitu. Ceritanya sampai Om boleh masuk stand up. Bukan, merantau nih. Merantau kan ditawarin sekolah pendeta. Ini setelah lulus SMA? Enggak, iya. Jadi di saat papi meninggal di Jakarta, papinya yang tempat tinggal di Bumber? Iya, papi meninggal kan dalam rangka beliau kan ke Jakarta tuh Pak Habibie yang pangge. Pak Habibie, ya. Karena waktu itu Pak Habibie presiden, plot untuk dari salah satu dirjen. Oh. Nah, beliau meninggal di Jakarta. Nah, kan kita kasih ini kan anak asuh. Iya, anak asuh, anak angkat. Ada harga diri le to, itu nggak enak tuh, kasihan. Iya. Biar le torang ini mami keluarga kaya, satu Amurang lewat nya pernah ada yang tahu pa tong pe keluarga. Karena masih keluarga, dong bilang bangsawan Tumbuan. Ya to masih ada Yopi Paruntu, keluarga Paruntu Tumbuan. Tumbuan. Melahirkan Teti Paruntu. Iya. Mangindaan Tumbuan ada Ai. Ada Ai. Torang masih ada Kaola. Waktu itu kan KNPI, AMPI, organisasi lah kan, dok. Dorang segeng tu Muda Caraka. Oh, dorang. Dorang, oh, kasiang. Besar sekali. Kalau torang kan tu Wagedi. Apa itu Wagedi? Dulu model-model Manado dang. Model-model. Iya, Don David Pandeirot, James Pandeirot, Jacqueline Tujuh, Opo Manoso almarhum. Eh, Opo Manoso masih ada. Opo Manoso. Iya, Opo. Tanya Opo, Mona Sugeha. Dorang tu kita pe papi selalu jadi juri nyong noni sulit. Eh, sulit. Kamu sulit. Nyong noni sulit. Jadi di saat papi meninggal, kita kan tu nda enak hati to. Jadi kita bacabu. Maksudnya di saat ada yang tawarin sekolah Alkitab, kita iyo akang. Ini yang tawari dari siapa, Om? Dolfi Tanor almarhum. Almarhum yang tawari? Bupati Minahasa dulu. Sebelum Minahasa bubar. Maksudnya pecah. Pecah. Nah, kan Minahasa kan induk dulu toh, baru Induk, ya. Bisa ke Minsel, ke Mitra, Minut. Jadi kita ditawari sekolah pendeta. Ke di Jakarta? Medan. Oh, Medan? Iyo, sekolahnya. Ah, terus? Nah, berangkatlah, Om. Karena yang tawarin bupati. Jadi memang, ya, Om suka? Maksud bukan soal suka, ya kita yakin. Oh, yakin deh. Yoi dong. Tanpa ragu. Orang kaya yang tawarin kan bisa aja berubah. Oh, iya. Tapi ini kan kepala daerah dan dia juga berkecukupan, so. Udah. Langsung tawari pa Om ini. Iya. Yuk. Berangkat no kita. Sekolah. Ke Jakarta nae Lambelu. Kapan? Berapa hari? Dari Bitung. Kong le, kita le naik. Sandiri no? Torang kok ada yang mo sekolah sandiri, tapi berangkat torang kalau nggak salah empat apa lima. Jo, Moren, kita, Bebe, ya kayaknya lima deh. Lima, lima. Kalau nggak salah ya. Pokoknya kita masih ingat, Kak Jo ada, Bebe Ronita Tilu ada, kita, pokoknya Moren, kayaknya lima kurang lebih. Nah, torang di, kita dapat di ekonomi dek dua. Dek dua. Jadi kalau kapal tabubale, so meninggal paling bawah. Kalau Titanic, kok sadap dia patah to, patah dulu. Dia tabubale, iya, langsung. Torang kan baku dapa deng gorango di bawah. Biar jo handphone ciri, beli ulang. Eh, jangan, maaf. Stand up comedy termahal. Tunggu, jangan dulu termahal, Om. Itu, tolong pelan-pelan dulu ulik, kulik, Om. Nah. Jadi, berangkat nih. 5 ka 6 hari, tanintau pokoknya tinggal singgah Makassar, singgah Ternate, Bau-Bau, dan sebagainya. Oh, ih, singgah-singgah berarti lama dong, Om? Ya, namanya lambelu, sayang. Nya mungkin kan 3 hari. 1 minggu lebih. Kecuali ngana kalau nya singgah kapal Sanger. Iya sih. Langsung. Langsung, ke Sanger langsung. Nah, ini kan tetap harus mampir Makassar. Mar, pigi Om ada uang jajan nih. Tuhan mara badusta, nyanda. Nyanda? Nyanda. Kosong di tangan ini, coba bawa dang nih, Bang. Ada doi, mar 300 pera. Doi koin bulat tebal itu. Ada sampe sekarang dia masih hidup. Wah. Jadi itu koin itu di rumah kita taruh di kamar. Jadi di saat kita so stres, apa dang, maksudnya, aduh, rupa berat. Kita ja lia tu koin, no. Ah, kita nih mau bale ulang jadi gembel. Semangat lagi. Oh, Om lia tu, itu koin masih ada? Ada. Koin yang 300 pera ada bawa waktu naik kapal itu? Ada. Nah, sekarang kita tanya, 300 pera di kapal ngana mo beli apa? Gula-gula Hawaii? Ngana mo beli gula-gula Speed? Kong makang bagimana, Om? Kan ada kapal. Oh, makang free. Iyo, betul, makang free. Dong antar di kamar-kamar. Oh, iya, betul. Dong antar, kalau tra ekonomi, baantri dang. Baantri ya. Kong dia sandar di Tanjung Priok? Tanjung Priok. Ah, di Tanjung Priok dong jemput, no, ada yang ada jemputan. Iya. Terus dong bawa pa dong pe rumah. Masih di Jakarta nih? Iya, masih di Jakarta Utara. Terus kita tunggu, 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 tunggu. Nggak muncul nih sponsor. Kok so terlanjur di ibu kota ini? Ini so terlanjur. Lagi dorang muncul, torang bilang bagini kok, tong masih ingat skali pe kalimat. "Dek, itu sekolah so tutup pendaftaran." Ya, Tuhan. Kita bilang, "Hah, kong bagimana dang kita?" "Hah, bagini jo. Adek Mongol suka bermain musik apa di gereja?" Oh, iya. Kita bilang kita suka bermain drum. Drum. Oh, bagini, pas. Torang mo daftar jo pa adek Mongol di sekolah musik gereja, depe nama Proskuneo. Proskuneo. Nah, itu ada di Bandung. Iya, iya. Nah, itu yang depe yang punya Proskuneo itu adalah pendeta yang paling pertama meninggal COVID. Oh, yang punya? Yang Lembang. Oh, di Lembang dia? Iyo, yang kasus KKR itu. 2020 berarti? Iyo, iyo. Meninggal kan? Iyo, iyo. COVID 2020. Kalau nggak salah Pak David depe nama. Oh. Nah. Yang sudah no, dorang bilang, "Kak mo pi Bandung, mo pi daftar pa Mongol." Jadi Om ke Bandung lah? Ndak, dorang yang daftar aku. Oh, dorang daftar akang. Kita tetap Tanjung Priok. Di mana itu, Om? Di kompleks mana? Warakas. Aduh, kompleks keras le itu, Om. Iya, iya, saya. Warakas. Warakas itu kompleks keras. Dorang pigi ka Bandung itu 2001. 2001. 2001 dua, pokoknya dong berangkat ka Bandung daftar. Untuk mendaftar. Kita baku dapa lagi pa dorang dan so 2018. Ih. Semuanya betul ini. Semuanya betul ini. Tuhan mara badusta, kita baku dapa deng dorang lagi setelah dorang kaweng, dorang kaweng di Jakarta, dong undang pa kita, kita so artis. So artis. Iya. Jadi yang dorang yang tadi bilang mo pi Bandung pi daftar. So nya bale-bale. So nya baku dapa. Baku dapa pas dia kaweng deng depe suami bule. Berarti Om itu merantau karena musibah. Kita anggap itu Tuhan pe jalang sebenarnya. Karena kalau kita mo inga-inga itu musibah, kita balas dendam berbahaya. Oh, kalau itu jatuhnya, ta mo cabu pa ngoni di rumah-rumah. Ya toh, maksudnya jadi kita anggap itu adalah itu tu Tuhan pe jalan. Itu jalan-jalan Tuhan sampai Om boleh ke sana. Oh. Jadi kalau Om tangkap itu sebagai musibah, Om mo balas dendam ya? Yoi. Kita pasti akan ada sakit hati. Om mo pi cari tu sponsor di Medan itu. Ta cari samua pa ngoni. Sangir ini. Itu. Ja kaluar tu setang dang, ngoni deng kita, kita lebe kaya. Berdosa, mar kita masih jadi pegadaian. Kong Om, sudah, no? Fase di Jakarta, di saat jong sekolah. Ini, sudah jong. Iya, sekolahnya jadi. Sekolahnya jadi. Kita dapa suruh bakos. Oke. Kan cuma manumpang kasiang pa orang pe rumah. Kita bakos, kita bakos, cari-cari kos, deng modal doi 100 ribu kertas. Yang warna merah dang itu dang. Ah, 100 ribu dulu-dulu itu. Iyo. Nah, kita nae oto dari Tanjung Priok itu P60. PA 60. Iya. Angkot pe nomor. Nyanda, dia bus. Bus. Iya, kayak Maya Sari Bakti, Maya Sari bagitu, bus-bus besar. Itu Tanjung Priok, Senen. Senen. Nah, dari Senen kita bale ulang karena masih mau ambe barang to. Baru dari Senen, dari Tanjung Priok kita nae P125. Mau ke arah Blok M tapi lewat Pasar Baru. Lewat Pasar Baru. Karena Tanjung Priok itu untuk ke Blok M ada dua jalur. Ya. Bisa lewat Cawang Halim, bisa lewat Pasar Baru. Pasar Baru, ya. Pasar Baru, Veteran, Medan Merdeka, Sarinah. Nah, Om, tu yang lima orang da ka Jakarta itu bagaimana dong pe nasib dong? Itu kan dorang pe saudara. Jadi aman. Oh, Om yang memang Kita yang ada. Kita dengan Bebe. Dengan Roni Tatilu yang bukan saudara. Oh, jadi dorang aman. Yoi. Om ini yang minta Kita yang mau pegang ke mana iya. ini? Kalau Roni Tatilu kan memang dorang pe orang kerja, toh. Nah, kalau kita kasihan kan cuma dibawa ke sekolah. Jadi, Om Kita masih ingat sekali itu. So datang semua pendeta basar di Manado minta didoakan jadi hamba Tuhan. Ini sebelum berangkat ini ke Jakarta. Oh, dong so berdoa po, Om? Almarhum Alfa Omega siapa kote? Om Max Kalalo, almarhum Kak Didi Mangindaan, pendeta gembala sidangnya Mongol di Gereja GISI, Pak Abraham Yuwono, Tante Lance Sambuaga, Evangelis Rosdiana almarhum, almarhumah. Banyak sekali tuh so datang doakan. So berdoa ini po, Om, Yo, semua. Karena mau sekolah pendeta. Kong Nggak jadi. So itu kita nya pulang Manado. Malu. Malu, sayang. Yang kau baku dapat di bandara, kau udah so gembala di mana? Dia Bapa di sorga gembala kolom. Kolom 3 di Jemaat GMIM Torsinatu. Malu betul. Jadi, Om bakos itu kan so Ya, akhirnya nggak jadi kita nya bakos. Oh, nyanda. Kita nggak tahu. He, follow tamako ini, sayang. Torang basodara baku sabla rumah, nya ceke di rumah boleh minta sabla. Oh, ini di Jakarta. Jakarta ini, yang tadi so mati. Torang di Manado orang kecelakaan mobrik, tabrakan apa, torang baku rebe, Iyo, baku tulung, apa tuh bawa. Nah, kalau torang di Jakarta dari jauh ja lia ya. Aduh ya Allah, gimana? Aduh, aduh, mudah-mudahan hidup ya. Aduh ya Allah. Dorang nggak berani, iya, dorang nggak berani. Nah, ini torang di Jakarta dengan kondisi seperti itu, sel. Pokoknya hidup orientasinya about you only. Lu ngana, ngana terus, ngana terus, orang lain ngana nggak peduli. Nah, kan ini Kong Om pe mencari bagaimana? Tidur di pinggir jalan di emperan toko. Tidur di pinggir jalan? Saksi hidup masih banyak, no. Di trotoar? Nyanda, di Emperan toko. Jadi to Sarinah dang. Oh, Sarinah. Sarinah sekarang so gaga sekali. Sarinah itu dulu depe samping ini tuh ada depe tangga-tangga. Nah, itu dia tidur di situ deng koran Pos Kota gope depe. Berarti homeless. Homeless memang ndak ada rumah, Polo, deng koper kita di pinggir jalan. Kong makang bagaimana, Om? Nyak makang kita pertama 9 hari cuma minum. 9 hari? Kita jujur, maksudnya gini, makang nasi, kalau torang kan Manado kan makang nasi. Iya, iya, iya. Camu-camu iya. Jadi ja beli roti 500 dang di warung dua. Oh, tongka-tongka lapar. Iya, kasihan. Kalau bajalan dapa doi 100 punggu. Kong makan apa? Mata pencarian pertama Om di Jakarta itu apa? Bajual koran. Om tawarkan diri ke dorang-dorang, "Mana jo kita jual akang?" Iya. Dapat depe keuntungan berapa, Om? Ya, for ngana makang cukup. Cukup. Jadi di For bayar kos nyanda. Di lampu merah. Iya, lampu merah di Tugu Tani depe nama. Oh, masih apa? Boleh depe omset boleh berapa koran itu Om kasih laku satu hari? Satu hari kalau boleh laku 60. So, itu so makang itu. So, Ah, itu bahagia itu. Itu bahagia itu ya. Jadi bagaimana caranya laku 60, kita jadi sumbing. Hah? Maksudnya? Ba jadi sumbing dang. Oh, supaya orang nggak kasihan. Iyo, Jadi Om bajual Bajual no ngolan ngolan ngolan. Serius, kita nggak badusta. Jadi Masa, le? Jadi kita kalau orang kan, ya kalau kita bajual kong dorangnya itu kita bata itu no mau beli atau dibacain. Oh, mau beli atau torang mau bacakan tu berita dang? Jadi otomatis kan dorang mau tatawa tuh. Nah, secara hukum kan, secara hukum moral kan boleh tatawa orang cacat kasihan. Iyo, ni orang boleh. Difabel tuh. Iyo, ni boleh. Jadi mau tidak mau dia beli no katu. Iya sih. Ini melinginen nua no, melinginen unimu mana. Jadi dia katu kaluar no 5.000 bayar koran. Kita bajual sore. Sore. Itu 2000 berapa, Om? 2000 berapa itu? 2003. 2003. Jadi kita bajual harian terbit, dia memang terbit sore. Sore. Suara Pembaharuan, Kompas, deng Pos Kota Gope. Jadi kalau Pos Kota pagi itu 2.000. Tapi kalau so sore, so tinggal 500. Turun harga. Nah, itu yang ja beli tuh orang-orang warteg. Yang ja beli yang kurang-kurang sosore. Iya, for bungkus-bungkus warteg dang bagitu. Bagitu, bro. Jadi itu lewati fase itu lama, 1 tahun lebe. Om bertahan. Sambil cari-cari pekerjaan. Yoi, karena Pos Kota adalah koran paling banyak lamaran pekerjaan. Jadi sambil Om jual tu koran, Om baca-baca tu lowongan kerja. Walk interview. Di mana ada orang cari kerja, yang langsung wawancara, ka sana kita. Sampe di titik itu, ada yang bise, ada yang basuara kok di tempat torang itu, tu di Jalan Sabang no, rumah makan Padang lagi nyari orang. Nyari waiters. Rumah makan Padang. Oh, deng jiwa raga beta berangkat. Lewat Nabi Musa bersungut-sungut, dia bersungut-sungut dalam jalan. Kan, sampe di sana. Di sana kan kerja sambil makan itu kan. Sampe di sana dong, puji Tuhan, katu dong terima pa kita no kerja. Waiters. Nah, jadi kita tetap kerja dua kerja. Jual koran. Pagi kita di rumah makan Padang, depe sore tetap bajual koran. Oh, berarti memang so ada penghasilan tetap ini, Om. 400 tuh tu gaji. Weh, itu lumayan, lumayan. Bakos 250. Aduh. Di Kramat Sentiong. Jadi kalau dia ujang, deng Kak Karlak, deng Kak Kisaribu satu kamar no. Di dinding aja di bawah no. Itu bakos. Kos apa adanya, Om? Ada, iya, apa adanya. Yang penting ada tampa for mo berak deng mandi. Sampe di titik itu, yang di Sangir so nyanda peduli apa-apa, keluarga-keluarga. Dorang tau kita so mati. Hah? Eh, Tuhan mara badusta. Dorang tau kita so mati, bro. Tu waktu itu? Iya. Kiapa dong anggap? Nyanda ada kabar. Aduh. Nyanda ada telepon, sayang. Mo halo-halo pake apa, ngana telepati? Ngana mo kirim deng burung pombo? Berarti selama di Jakarta, berapa tahun awal? Dorang tau kita so mati. Dorang tau Om so meninggal. Samua satu keluarga Sanger di Tamako, di mana, di Maasing, di mana, Wonasa, di tu, di Markoduta sana, di Perkamil, dong tau kita so mati. Astaga. Ngana tau kita tau dari mana dorang? Tau dari mana? Di saat kita muncul dunia stand up, muncul stand up, kita pe adik parampuang yang sekarang ada deng kita di Jakarta, dia yang bilang. Dia bilang bagaimana? Torang anggap, torang pikir kakak so mati. Nanti dorang bauni stand up di televisi, iyo, ya Tuhan, di Sanger, di apa, di Maasing. Ma Embo yang babilang, kalau Wawu dengan Apet ni Ma Embo pe anak, wajar dorang nda terlalu tau. Karena kan kita, torang tapisah kan kecil. Iya, dari kecil, iya. SMP toh. SMP, iya. Kita kalau boleh jujur, kita dulu begini ta pe badan, sayang. Kacili skali. Ini sayang mo ceke apa ngana? Oh, iyo, betul sih. Beb, sedangkan torang cuma jadi apa, dong bilang bungkah dengan ikang pe kapala. Iyo, makanan sisa. So, kan. Itu kasiang kita kalau ja makang ikan tulang, ya jat saki hati, so dari kacili ka ja ceke. Itu biasa. Jadi dong lia Om di TV nih? Iya. Dong lia di TV? Jadi Ma Embo yang bilang, "Ih, ini kakak." Kakak masih hidup. Terus dong dua tanya kata, "Kakak mana?" "Kak Oni ini." Ke maburuata tu ke ni. Biar i kakak. Nya cari tahu dia, cari tahu ini kakak ni Ma Embo. So manangis-manangis tu, maksudnya kan orang tahu kita so mati, memang ada kabar. Oh, nah, jalan untuk ke stand up dari pekerjaan waiters itu bagaimana, Om? Oh, jadi fase kan masih panjang tuh. Ah, masih panjang. Kita kerja, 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 kumpul doi, kumpul doi, kumpul doi. Om tabung, bekeng manajemen artis. Om bekeng manajemen artis. Iya. Bareng deng Rudi Buyung, almarhum Alphonse Mohede. Oh. Kalau ngana pernah ja dengar di Manado tu kreatif manajemen. Kreatif manajemen pernah, pernah. Ah, sana depe anggota yang pernah iko deng dorang. Oh. Kita itu salah satu owner dari kreatif. Oh, bekeng founder. Yoi, jadi tong tiga, Pak. Sama dengan anu usaha patung-patungan, toh. Patung-patungan, iya, iya, iya. Nah, di saat kreatif ini jalan, masih pake kita pe handphone. Jadi kita deng Kak Udi baku ganti handphone, dia siang, handphone itu malam bale pa kita. Baku ganti dang. Oh, dari waiters itu, nah, bekeng manajemen. Iyo, jadi hasil kerja-kerja itu, jadi kita kerja waiters, terus dapat pekerjaan baru di Pasar Baru. Oke. Nah, masuk di percetakan jadi senior marketing. Senior marketing. Karena menang tender waktu itu besar sekali. Eh, Om, perjalanan memang dari nol. Oh, dari nol. Dari nol. Jadi kalau orang bilang, "Ngana nda pernah susah," salah ngoni. Justru kita, nah, itu kita mau tuh anak-anak muda Manado yang mau ke Jakarta, yang mau jadi artis ke, entah mungkin depe ujung cuma jadi lonte ke, ya. Melewati fase tuh jangan marah, jangan sakit hati, jangan ngedumel pa Tuhan, jangan bersungut-sungut, "Tuhan, kiapa kong bagini?" Nikmati itu proses, Pak. Yoi, sayang. Iya, iya, iya. Yang penting ngana mo makang, ya nya usah bae pikir McDonald, KFC, apa adanya. Warteg jo polo. So kuat sekali itu. Iyo, nasi dengan orek depe nama apa? Tempe potong-potong kacili-kacili dang di sini. Aduh, sadap sekali. Nah, itu jo no sudah so syukur itu. Iya. Jadi itu yang kita ajarkan bahwa kita lewati fase. Nyanda serta-merta langsung instan. Stand up comedy termahal Indonesia, Mongol, ih, sadap sekali ini pe hidup. Ih, polo. Dorang tahu ini om tuh dari kapal. Bapa di sorga. Ada doi. Oh, nintau ka gereja kita bajalang kaki. Bajalang kaki? Dari Tanjung Priok ka Kelapa Gading kita gereja bajalang kaki. Oh, jadi om rutin tu jual koran dan nasi padang itu masih? Nda, masih di Tanjung Priok ini. Masih Tanjung Priok tetap rajin ke gereja? Iya. Kelapa Gading bajalang kaki. Bajalang kaki, om? Iya. Tanda pernah mengeluh orang musa 40 tahun do polo bajalang. Iya sih. No torang do cuma 2 jam, 1 jam nya sampe le. Cuma kan ya paling kan di sini kan orang-orang mengeluh juga gereja jauh, padahal so banyak sekarang. Ih, polo kita dari Maasing ka Torsina bajalang kaki. Maasing ka Torsina, om? Ih, kong ngana mo suruh lewat mana? Mo naik oto mana? Oh iya, betul. Mikro? Oh, iya, aduh. Waktu itu dah. Bajalang kaki. Jadi torang kalau ja pake Rexona nanti so di muka gereja. Oh, supaya hilang depe bobou, betul. Enggak, supaya tetap ada. Iya. Karena kalau ngana dari rumah bajalang so deng Rexona sampe di gereja hilang tu bobou. Iya, hilang bobou. Kong om dapat stand up comedy bagaimana? Jadi kita waktu itu masuk, setelah kita masuk penjara baru keluar jadi stand up. Oh, masuk penjara karena? Kiu-kiu kalau bahasa Jakarta. Jadi bos bermain judi, kita dapat tangka. Ini ada kerja ini? Kerja. Kerja. Ya, kerja. Kerja. Jadi kan kita habis bikin manajemen, kita masuk di SMN. Oke. Star Media Nusantara. Waktu itu urus Indonesian Idol. Jadi om di belakangnya? Ya, jadi kita masuk di tim. Terus kita jadi PA dari salah satu artis Indonesia. Salah satu. Yoi. Jadi ada artis Indonesia berdarah Manado, kita jadi personal assistant, asisten pribadi. Kita tahu tuh, pernah baca tuh berita itu. Toh, dia bermain judi di tampa lokasi. Itu cuma fun-fun kok itu, Om? Atau 2.000, 2.000, Kak Polo. Iya, cuma. Kiapa ngana kira 100? 2.000 for mo baku kongkong beli kopi. Oh, cuma iseng-iseng dang mo. Kalah badiri gua. Iseng-iseng kalau, maksudnya kan kalau torang kan main sinetron tuh kan baku-baku ganti pemain toh. Iya, jadi menunggu. 2 jam dok ngana batunggu, nah barmain. Bos lah barmain, kage bos pangge kita suruh duduk. Nah, kita baru duduk, no, kita baru barmain, kong babunyi, "Jangan bergerak." Astaga. Saya bilang, "Ya, Bapa di sorga, kita dok baru barmain." Belum kalah, belum untung. Belum. Belum. Amar kita yang menang, Q7 kita. Q7. Kita baru mau tarik doi, no, kong dia bataria, "Jangan bergerak." Om pe soe kok. Baru untung. Mar kita barmain itu dapat tangka maso oto polisi itu deng juara Elmen dari Sulut nomor 2 nasional. Ada maso? Dapat tangka? Dapat tangka. Kalau ngana tahu Dineros? Dineros, kurang tahu dong, kurang tahu. Apa kalau di Manado depe itu? Depe manajemen yang bukan, ada satu le. Yang apa? Fla apa? Tu yang ja bikin dugem-dugem dang kalau ja undang-undang DJ, EO untuk DJ. Oh, siapa kata? Yang ada dong siapa? Yang DJ kurus dang itu dang orang Manado. Nah, itu dorang aja. Jadi depe nama Kristi Rani Lalamentik. Masuk sama-sama di Omi. Rani. Jadi kita barmain, Rani tidor pa kita pe blakang. Dia le masuk. Di sini se tu si Michael Kodoati. Jadi dia adalah pemain keyboard pa tu artis itu. Oh. Tumbus no maso di oto, kong Rani bilang, "Loh, Pak, saya nggak main, saya kan tidur." Oh iya, udah kamu sana. Dapat tangka kita se deng tu tim yang ja bawa boom, yang ja bawa genset-genset. Soundman, semua. Pokoknya pas di oto polisi Panther merah, kita masih ingat sekali. Kita babilang pa bapak, "Pak, kita ada kalong mas nih, mas putih." Polisi? Iya, ada apa, kita masih ingat sekali itu 10 gram. Kong ada jam tangan Guess ini pemberian Agnes Monica pe mama, begitu begitu tuh. Kak, kita bilang, "Se turung jo di sini, se turung sini jo, ini di dompet." Iya, ada doi 300 ini di dompet. Turung sini jo torang, gitu ya. Nya usah bawa pi di polsek. Kok? Itu tetap dong bawa sampe di polsek. Nyanda mempan. Nyanda mempan tu kalau emas. Nah, dorang se buka sama tu aksesoris, handphone, se maso di tas, BAP. BAP, tanya-tanya. Nah, pas BAP itu kita lihat tu dokumen di sebelah. Kapolsek Jagakarsa, Kompol Royke Langi. Orang Manado. Langi, depe fam? Langsung bilang, Ih, Kak Oi. Padahal nggak kenal, yo. Kenal. Oh, kenal. Oh, karena Kak Oi ini batona deng ta pe kaka waktu itu. Oh. Jadi putus gara-gara Kak Oi masuk Akabri. Jadi Om dudu nih begini. Heeh, jadi ada dokumen di sini. Sama ngana tu polisi to, kita begini. Bagaimana kasus? Ya, Pak, saya kan begini-begini. Dia sambil baketik-baketik to. Oh, ada dokumen sini. Nah, ada dokumen di sini. Jadi Om sambil lihat. Kong ta kaka begini. Kata langsung tanya, "Ini kan Kak Oi ya?" Loh, kok manggilnya Kak Oi? Iya, kan dia kembar. Orang Manado kan? Iya, kok tahu? Ya, nggak apa-apa sih. Jadi Om so tahu ini. So fasih logat itu saya. So nyanda dia tala maling buku. So nyanda patah lidah, ya? So nyanda, nyanda kamu tarik, nyanda. Kamu tarik. So nyanda. Kong? Terus kita bilang pa beliau nih yang ba-BAP. Sampaikan salam buat Kak Oi. Kapolseknya ini. Yoi. Iya. Masuk kita deng so malam, ampa maso di dalam sel, sel, torang dua masih ke di luar. Masih di luar. Karena masih ada negotiable tuh. Oh, masih ada cubi-cubi mata dulu ya. Masih, katanya, masih kan 14 hari itu. Besok Kak Oi datang. Datanglah Kapolsek nih. Sek, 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 dia masuk ke sel. Ma dia belum tahu ini kalau Om so ada? So dapa laporan. Oh, so dapa laporan. Ada yang kirim salam dari Manado, depe nama Roni to. Kita kan nama KTP to, Roni. Nama KTP no Roni, ya. Terus? Aduh. Jadi udah. Berharap kan bebas. Berharap bebas, ya. Berharap bebas. Kita sumpah demi Tuhan, waktu itu kita berharap ditebus. Karena kita rasa kita nggak bermain. Iya, kan kita nggak suruh duduk. Iya, iya, iya. Bos yang suruh duduk ini. Dan janjinya mau ditebus. Oh, janjinya mau ditebus. Mau ditebus. Tukar kapala. Iya. Oh. Nak tebus. Tembus no ka Cipinang. Mar kita depe bahagia adalah Kak Oi katu bantu dengan cara kita lama di polsek. Oh, lebih aman dang di situ. Iyo, nyanda langsung tenteng ka sana. Iya, kalau kita lah waktu itu kalau langsung dia bawa ka sana, setelah SP2 kaluar, wah, kita dapa gulung itu kita. Dapa gulung itu pasti. Oh, iya, pasti itu dapa sekolah itu. Iya, dapa sekolah itu, no. Nah, dia bawa pa kita pas di penjara yang baru diresmikan. Jadinya ada orang di situ. Belum ada. Oh. So ada dang, mar belum ada gulung-gulungan. Belum ada depe segala macam di dalam. Belum, belum. Langsunglah masuk. Penjara baru nih, Om. Yoi, rutan kelas 1 Cipinang. Jadi Om, masuk. Jadi Om salah satu alumni pertama ini. Oh, itu dong bilang lobang panta mo maso drom, maso itu. Kan ekspektasi orang pe cerita tuh. Iya, iya, iya. Wah, iya. Kalau masuk itu nanti paha lu di itu pake sikat gigi lah, nanti lu rumor-rumor dalam penjara kan. Iya, iya, iya. Tuh lu digulung, gigi lu depan ada, samping hilang. Astaga, astaga. Pokoknya dia pukul di sini, nyanda di sini. Oh. Jadi katu ini hilang, hilang. Itu ada gigi. Jadi itu kalau mo ceke sama deng jam mama pisang. Karena di belakang so tinggal longi. Sama deng tupa yang Udah, maso, nya lama kita, Berapa lama, Om? 1 bulan di dalam. 1 bulan. Tapi di polsek 2 bulan. Oh, lebe sadap, lebe lama depe sadap dang. Iya. Jadi di saat orang vonis bebas dong, katu pulang depe besok. Mar kita kan so membangun gereja di dalam. Oh, Om bangun gereja di dalam lapas? Karena belum ada, belum ada tuh. Iya kan baru, ya. Baru. Persekutuannya belum ada. Jadi torang bikin persekutuan umat Kristen. Ah, di dalam lapas. Nah, di dalam lapas, lapas menyetujui, tapi harus ada kepengurusan. Om lah salah satu di dalam. Kita ketua pertama. Oh, ketua. Ketua gereja rutan kelas 1 Cipinang. Wih, memang Om dari orang-orang kriminal Om pimpin, ya? Iyo, jadi torang ibadah, torang jemput per kamar per kamar dan sebagainya. Kita cari sumbangan kursi dari luar, waktu itu Kak Tresom pi kirim kursi. Ini memang gerejanya dari kosong ini, Om? Nggak ada apa-apa. Torang ibadah di ruang besukan. Oh. Jadi besukan kalau so mo mulai, ya torang pe ibadah harus berhenti. Sekalipun sementara khotbah. Atur ulang tu kadera-kadera di meja-meja. Yoi. Kalau so mo ibadah ulang, atur ulang. Cari sumbangan apa tuh persembahan dang depe. Persembahan, iya, iya. Yang bapanjang depe itu, apa depe nama? Depe pundi. Pundi, pundi, iya, pundi derma. Iya. Cari sumbangan mic. Berapa orang, Om? Om masih ingat yang di lapas itu, Om pimpin? Oh, 100. Oh, 100. 100. Karena kan lantai 1, lantai 2 untuk krimum, kriminal umum, lantai 3 untuk narkoba. Oh. Nanti keputusan pengadilan so ingkrah, baru dia pindah ke sebelah. Baru dia pindah ke sebelah. Jadi torang tuh penjara tengah. Om di tengah-tengah sementara pengadilan. Di sini LP Cipinang, sebelah LP Narkotik Cipinang. Oh. Jadi rutan itu adalah tempat titipan. Tempat titipan. Nanti setelah punya vonis yang pasti, saya pindah no ke sebelah ini. Nah, kalau dorang Om kan pe vonis masa tahanan sudah dijalankan toh, jadi bebas. Bebas. 3 bulan di dalam. Bajalang, iya, pulang keluar dari penjara, ta masih ingat sekali. Dorang di dalam so bilang, pokoknya kalau dipanggil jangan nengok ya, Bos. Emang nape? Kalau lu nengok lagi, Bos, pasti balik. Oh, rumor apa kata? Iyo, kata tu rumor-rumor dang bagitu, dang bagitu, dong bilang mulu-mulu longi dang. Depe poso bagitu dang, depe poso, eh. Jadi nimbole babale. Nimbole babale. Iya, jadi pas bajalang, kita masih ingat sekali itu. Keluar ini. Wah, KPR bapangge, kepala pengaman rutan, berarti orang yang urus keamanan rutan itu. Ngol, ngol. Langsung keluar ini, Om. Kita. Tereh beta sayang. Sebentar bajalang, ya, sebentar bajalang. Maju tak gentar pokoknya. Terakhir kepala rutan yang bapangge kata, Pak Edi Kurniadi. Ngol. Mongol. Nyanda. Kita pe jalang kan itu Jatinegara Raya toh. Pe Cipinang Raya kita pe sampe di ujung jalang. Ujung. Kita babelok ka kiri, batahang 10 menit baru kita balik ulang. Woi. Hilang depe poso, eh? So hilang toh, so talewat toh. Kong bajalang kaki no dari Cipinang sampe Ambasador. Berarti dalam keadaan tidak ada uang sama sekali, Om, di tangan? Dari Cipinang sampe Ambasador? Iya. Jauh sekali itu, Om. Ya mau bagaimana? Ngana naik oto dari mana? Ke polo. Mar kan so biasa, ini kan Om so biasa. Kalau torang di Manado boleh babilang, "Minta tolong boleh mo manumpang akang." Iya, Pak, orang sopir-sopir. Sini ngana boleh manumpang. Boleh, boleh sekali kalau torang. Om, boleh kak minta tolong sekali mo manumpang sampe di 45. Nah. Kalau di sana nimbole. Ih, sedangkan ngana tatigo lapar, dia suruh cari makang sandiri. Nah, pe kaluar dari situ, torang pigi pa bos pe rumah, kong bos pe orang tua bilang kok bagini, "Aduh, mohon maaf ne." Setelah kita kan tanya toh, kita masih kerja atau nyanda? Om tanya ini. Iyo, masih mo karja atau so nyanda? Kong dorang katu bilang, "Aduh, mohon maaf ne, torang kasiang so nyanda mo trima orang yang maso panjara." Hah? Masa, Om? Iyo no, kong kita cuman, kita mo pangge bakalae waktu itu sebenarnya. Emosi lah. Iya, oh, kan cuman, Om pikir kan kita ini cuman kan waktu itu torang bebas kan deng Michael itu toh, kong Michael bilang, "Sudah jo. Sudah jo, lanjut torang pulang masing-masing." Nggak jadi marontak? Iya, sudah jo. Kong ta bilang, "Ya sudah jo no, Tuhan Yesus memberkati jo. Iya. Mohon maaf kalau mungkin kita selama kerja ada salah, nanti jo no torang baku dapa ulang di perlu." Ayah, itu Om pe nasar pa dorang, ya? Iya. Dan kita dari situ kita berjuang, bro, kurang lebih 6 bulan, 9 bulan. Om lebih bekerja lebih keras itu? Oh, harus cari kerja. Kerja apa itu, Om? Kita jual kalong. Jual kalong, jual aksesoris. Iya, yang ada maso di tas dang di polsek dititip. Ah, kita pi ambe. Oh, itu tu barang yang dorang da tahang di polsek. Yang kita mo kase pa polisi dang deng doi deng dompet. Ada no katu nyanda dorang se. Om jual tu Om pe kalong. Samua, kong Kak Tres Sompi katu bantu doi 3 juta. Nah, kita bakos no, cari kosan yang kita kok nimau bakos yang 2 juta deng AC karena jadi kita kan tetap no di kos lama. Kos biasa kan? Iya, di kos lama di Kramat Sentio. Baru Om pe titik mulai balik? No, mulai no, mulai mengkembali, memulai lagi dari nol. Dari nol memang. Ini berapa kali Om pe dari nol? Banyak sekali. Sama deng pompa bensin tiap kali. Iya, tiap kali ngana isi kan selalu bilang dari nol, ne. Nol terus. Jadi sama deng ngana pe hubungan rumah tangga, hubungan percintaan. Ya, ya. Kalau abis bakalae, dari nol ulang. Dari nol, ne. Iya. Jangan simpang tu dendam. Dari nol ulang. Kalau ngana masih sayang, ta musti tanda di toto, ne. Tanda lahir. Iya. Oh, tanda lahir kan ada dari lahir. Kan ada no tu para-para merah. Iya. Kan biasa para hitam ini. Iya. Para merah dang. Oh, betul. Tapi itu tu momen no, brother. Maksudnya gini, opo kita masih tahu pa tamang-tamang apa? Itu fase hidup itu torang nimbole mundur. Iya, hadapi terus. Entah itu berat, entah itu ngana merasa nya mampu, tetap pikirkan pa ngana pe diri bahwa pasti Tuhan akan mampukan. Ngana mo terjerembab di mana pun, tapi di saat ngana punya keinginan untuk kembali, Tuhan pasti akan bela. Ya, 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 ya. 9 bulan kemudian, torang sebelumnya kan kita mulai cari kerja lagi tuh. Ya, so cari kerja ulang, Om jual tu kalong tuh. Ta beli handphone BlackBerry. Waktu itu? Yoi. Oke. Kalau sebelumnya kan belum, masih Nokia. Nokia. Ah, ta belilah BlackBerry. Kita masih ingat banget sekali, kita beli BlackBerry second, kasiang. Second lagi? Iya, bebe. Tapi ta apa roi, ta aro mau beli dari mana? Kau ni baru bulang penjara, ke. Iya, betul, nyari. Mau jual ginjal semau. Demi iko zaman ini, toh? Yoi, BlackBerry. Kita beli Javelin. BlackBerry Javelin. Iya. Toh, kita beli Javelin. Nah, bekenglah grup. Bikin grup, oke. Batamang, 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 dang, akhirnya bikin grup. Nah, ada salah satu anggota grup itu, dia mau ulang tahun. Dia ulang tahun. Dia kebetulan adalah salah satu HRD dari sebuah perusahaan besar. Oh, berarti terima-terima orang kerja di situ dia? Iya, dia tuh depe wawancara-wawancara, iya, tuh. Nah, kita jadi ketua dari salah satu panitia depe ulang tahun. Panitia ulang tahunnya dia? Iya. Oke. Dia booking Comedy Cafe Kemang. Dia booking? Yoi. Oke. Nah, hari Sabtu depe ulang tahun, hari Rabu, hari Selasa, Selasa ka Rabu, torang itu meeting para panitia. Jadi dang panitia acaranya. Iyo, depe rule nimbole maso undang yang bagini, yang diundang berapa banyak, nanti setiap kali undangan jumlah hadiah kamana, dia kasih akses apa, gift buat yang hadir bagaimana gitu. Ah, depe tata cara. Nah, torang lagi meeting, kita, Bang Eka, Eca, pokoknya torang ada berapa? Lima sto kalau nggak salah. Di Comedy Cafe. Meetingnya di Comedy Cafe. Di situ lagi ada open mic stand up comedy Indonesia. Oh, memang tu jalan-jalan Tuhan. Jadi Om lia nih orang mau Nyanda, kita mau apa lia pa dorang? Oh, nyanda, nyanda mau lia. Kan ada meeting ini. Oh, mar Om dengar. Iyo. Ini tamang satu namanya Bang Eka Siregar, masih hidup, depe orang ngana boleh tanya pa dia. Jadi kalau di Jakarta tuh kalau mau makan kan sama dengan aja maso Solaria dang. Ngana pe pesanan dia tempel di kursi dang. Ah, iya, depe kertas, depe kertas tuh. Jadi kalau so kaluar nasi dia se celek bagini tuh. Nah, bagitulah dia tempe pesanan, dapat tu kertas itu, depe di belakang dia tulis Mongol. Dia kase pa MC. Dia kase pa MC. Ini kan lagi sementara open mic tuh, belajar-belajar. Terus itu ada Ernest, ada Panji, ada Kang Arif Didu, ada Lukman Baihaki, ada Asep Suwaji, ada Regi Hasibuan. Ini nih yang komik-komik awal nih. Komika-komika tua-tua ini awal-awal. Ada Soleh Solihun. Soleh Solihun. Nah, tahu-tahu nyak lama MC bataria, "Nih ada yang mau nyoba nih." Om nintau ini? Kita nintau. Kita panggil aja. Namanya juga unik, mudah-mudahan lucu. Mongol. Hih, datang, ih, kenapa nama gue? Babunyi lah nih Dora. Lu kalau nggak bisa, Ngol, berarti lu bener homo. Oh, ditantang. Oh, jadi Om takage jaha ini? Ini bukan takage jaha, le, kalau rasa-rasa ta mo cupang orang. Ya kita maju no, maksudnya dang. Torang Sanger sayang, tanako to. Jadi, itu jadi pride. Popo. Iya, popo. Bilang setengah dang ini. Mabo deng yang mabo, popo dia datang, di Simon Petrus lewat, tunjuk akang. Ngana jual, ta beli, ya? Nyanda, torang orang Sanger beda, sayang. Ah, bagaimana? Ngana jual, tong borong. Borong. Rata semua. Deng ngana pe rumah tong belum tong beli. Deng ngana pe warung. Jadi kalau orang bilang, "Oh, ngana jual, kita beli," berarti ngana level cupu. Iya, cuma beli. Yo, kalau borong. Kalau mungkin ngana masih level-level, kalau bermain Mobile Legend mungkin masih warrior. Masih warrior. Iya. Oh, kau main Mobile Legend? Oh, sama berarti. Bermain dong, so 60 hari tetap di epic. Semua jadi palanya nae-nae dong, Bapa di sorga tuh. Berarti mesti cari grup yang jago-jago kok. Ah, Bapa di sorga, orang lebih banyak ba warming daripada ba ini. Kita ada bage-bage turret, nah, pada langsung. Nah, gitu. Jadi di saat itu terjadi, kita ba stand up, kita masih sekali itu, kita ba stand up, kita bawa depe materi pertama pun kita masih ingat sekali. Ini Om so tapikir ini materi atau Om cuma spekol ini? Spekol. Spekol kita pe masa sekolah. Oh, cerita-cerita yang da lewati dulu. Iya, yang kita sekolah, yang dulu kan torang sekolah tuh pake Ebtanas deng Ebta toh? Iya, iya, iya. Ebta dan Ebtanas. Ebta, Ebtanas. Jadi Ebtanas itu kelulusan, Ebta itu untuk mau tambah nilai. Oh, jadi itu biasanya kayak praktek memasak, menyanyi, melukis. Nah, jadi itu yang Om bawa di Iyo, jadi kok tong pe tamang sekolah, depe nama tante, kalau kita ja pangge Stin. Karena itu Manado kan Stince. Iya, Stince. Contoh sekali depe fam. Jadi kan tuh Pak Guru ada pangge, maju ke muka. Om pe materi ini? Iyo. Satu lagu wajib nasional, satu lagu daerah. Oke. Kong depe sombong kan kaluar. Ah, bagitu kwa kacili, Mener. Oke. Manyanyi bilang, dia tanya lagu apa, Mener? Garuda Pancasila. Begini jo. Halo Halo Bandung. Oh, Ner, kita kembali kelemahan itu, Ner. Kelemahan itu ya. Kita kembali nya hafal. Terus ngana bisa apa dang? Bengawan Solo, ah itu kita boleh. Ah, oke. Toh? Atau bagaimana? Ngana hafal yang mana? Tunggu, Mener, ya, kita mau pikir-pikir. Oh, bagini jo, Mener. Halo-halo Bandung jo. Kita kok kalau Bengawan Solo ja talipa, Mener. Oh, oke, coba. Kan pakai mistar tuh di meja tuh. Ah, mistar. Satu, dua, tiga. Kong dia menyanyi halo halo Bandung. Bengawan Solo berada. Kita jangan dusta, eh. Itu materi paling pertama. Pecah, Om. Pecah ya? Pecah. Apalagi dia menyanyi itu apa, Garuda Pancasila. Bagaimana dia? Dia suruh menyanyi itu, apa, dari Sabang sampai Merauke. Oke. Dari Sabang sampai Merauke. Kalau dia kan Itu kan Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Gitu. Jadi di masa fase-fase itu kita mulai belajar stand up tuh baru lagu daerah. Lagu daerah. Sama bilang Balada Pelaut kok dia menyanyi. Oh, Balada Pelaut. Stin Pengengok dia menyanyi balada, sapa bilang pelaut angkatan darat. Kapal bastro. Padahal receh-receh dah itu. Iya, panumpang mati samua. Dia duduk no. Kemudian dia pergi. Ini bukannya panjang, ini kan so mati, Mener, so nya orang. Jadi itu kita nya badusta itu tapi materi. Materi pertama kali Om bawa di depan banyak orang. Iya. Dia Garuda Pan sampai Merauke. Nah, setelah itu, Om? Sudah no, dorang minta, dorang kase apa nama? Kertas HVS. Oke, setelah ini di depan ini. Abis ini kita turun, dong kase kertas HVS, dorang suruh tulis, tulis nama deng nomor handphone. Dengan PIN BB paling itu. Eh, nomor handphone. Nomor handphone. Ya udah. Terus kita kerja no, kerja, kerja. Biasa, kerja, seperti biasa lah. Kong Ernest no katu hubungi. Ernest Prakasa. Ernest Prakasa. Jadi biar bagaimanapun beliau adalah salah satu orang yang bisa membuat kita belajar stand up tuh dari salah satunya Ernest depe mentor. Jadi belajar, belajar, belajar. Terus dia panggil, kita nya bisa datang. Dia berapa kali dia panggil, kita nya bisa datang. Kong pas kita tak bisa datang, itu no tuh bisa bilang tuh jalan Tuhan. Ba stand up di situ ternyata adalah ada salah satu eksekutif produser Metro TV. Hubungi pa Om. Ada bauni, terakhir kita ada Oh, ada bauni itu. Nah, stand up Suci so bajalang. Suci so bajalang ini, so jalang. Juli dorang bajalang. Itu Ernest, Kang Mo Sidik, Adriandi, nah, itu angkatan pertama, Dokter Faisal, gitu. Metro TV le bikin acara depe nama stand up show. Metro. Iya. Di bulan September. Jadi selisih sebulan dengan Kompas. Kompas Juli, torang September. Nah, so ketemu lima komik. Di mana ini? Yang di Metro. Metro. So ada Sole, Kang Isman, Iwel, Tete Miun, dengan Steny Agustaf. Steny Agustaf. So dapa lima orang, Oke. Tinggal satu. Sisa satu ini. Yang harus, soalnya dia minta enam, tinggal satu. Untuk finalisnya. Iya. Dong so cari-cari sapa komik, Panji bilang, Mongol aja. Panji yang bilang, rekomendasikan. Panji Pragiwaksono. Panji bilang pa Amu, pa Agus Mulyadi, sekarang dia udah direktur di Metro TV. Mongol aja. Wih. Dorang bilang jangan. Mongol itu bokep. Materinya. Oh, materi film porno. Saja bahasan tu film Cina nimbole bauni tampa kos. Kalau dia masih pake VCD, terlalu karas, sabla kamar yang batanya. Iya. Terlalu kacili, nya dapa dengar, nya mo badiri tu burung. Kadang kan film horor itu jadi horor di depe mana? Jadi horor di depe takage. Depe sound. Depe sound, iya, depe sound. Takage depe boom. Film bokep di mana depe tanae? Sound, betul sih. Kalau ngana cuma mo lia tu tagambar-gambar itu, ya biasa saja. Kurang, kurang, kurang. Orang tinggal pi di Bitung, banyak kartu remi. Depe gambar talanya. Nah, kalau depe sound kan, ah, ike. Itu dia. Jadilah akhirnya dibilangin, tinggal di-briefing. Tinggal di-brief materinya, disensor sedikit, dihilangkan. Briefing aja. Akhirnya masuklah. Masuklah Om Mongol di situ. Itu adalah episode pertama kita jadi stand up until now. Sampai sekarang. Yoi, sampai sabantar kita mau manggung. Sabantar Om di mana? Di Grand Lule. Oh, di hotel gitu. Iya, ada acara bersama Kepala Staf Angkatan Udara. Wah. Bintang ampa, Pon. Oh, Bapa sombayang tolong bintang ampa, ya, babintang-bintang. Ya, itu sedangkan deng bunga tolong so sanang, apa deng bintang. Nah, Om, Om iko lomba waktu itu tuh? Nda pernah. Oh, Om nda pernah iko lomba? Kita pernah iko lomba mar baca puisi se-Kabupaten Sangir. Baca puisi. Ih, kita juara dua. Juara dua? Oh, juara dua baca puisi. Iya, kasiang. Dapa buku 12 biji dengan tu piring. Yang ada depe kaki di belakang. Oh, masih ingat depe kaki? Iyo, tu piring itu tajatung di air langsung karat depe beso. Belum ada piala, Polo. Belum. Nah, Om di stand up comedy itu baru setelah stand up banyak 2011, 2011 kita masuk stand up. Itu Orang-orang di so tau ini. Kita lebih dulu top daripada teman-teman yang Kompas. Oh, daripada di Kompas. Iya, karena Kompas waktu itu masih wilayah DKI, belum se-Indonesia. Di saat yang bersamaan Metro so Metro so Indonesia. Indonesia, ya. Jadi kita deng Sole menjadi komik pertama yang ngebunging stand up. Episode Metro itu kan 33. Nah, episode pertama Sole yang naik, episode kedua kita yang naik. Ada di YouTube kok itu trending, Om. Jadi kita deng Sole adalah trademarknya stand up Metro TV waktu itu. Waktu itu. Nah, jadi Kompas itu Radit dan Panji. Ya, Kompas, Radit dan Panji. Ya, Radit Panji di Kompas, Metro Mongol Sole. Setiap minggu torang syuting. Setiap minggu dengan materi yang berbeda-beda. Beda. Penontonnya live di lokasi dan tidak ada yang diperintah tertawa. Pokoknya kalau dia lucu boleh-boleh tatawa. Nah, kalau nyanda, nyanda sama sekali. Badiam dorang. Yoi. Berarti memang real deh. Oh, memang rasa-rasa mau mati. Iya sih. Belum le to etika TV nih, boleh brand muncul. Iya, nah, makanya jangan berani bilang iPhone, meninggal. Langsung dorang nya mau pangge. Jadi itu Materi mulai. Om susun sendiri? Iya, no, masa mau susun bagaimana? Kalau kita susun orang ya tiga, no, kadang-kadang. Tadi kita tiga. Mar kita belum pernah tiga, eh, pernah sekali. Apa? Nya suka kita. Oh, betalanggar banyak. Bukang, dua bibir do. Rupa tadi malam jo kita di hotel. Ada yang ba-WA. Ada lagi. Ada umur 18 tahun dari atas. Bagus. 7 jadi cowok, 32 jadi bagus. Naik enak turun ogah jadi kuntilanak. Jadi kuntilanak. Nya ada dialog, cuman tatawa di atas pohon. Dong kase tangga, kong suruh naik pohon. Nya ada latihan? Iya, nya ada. Oke, action, ngol. Ih, cuma gitu aja di atas pohon.